Tini sangrong salo Korbuk bwkhasteni Korbuk Panjaham rwngnokni boys hostel o thangwi berai naikha Korbuk Block Vice Chairman Pranab Tripura tei Sub Division Hostel ni Chairman Sushil Reang. Rwngswrwngnairokni bagwi kwtal tongthai nok swnamjagwi tongmano samung homung bo bwswk joratwi agokha, abono thangwi berai naikha. Tini sangrong sal diborni damsa eba damni tamani hai jorarogo. Age oro kaisa samung cholaio. Abo samung cholaimani nainani hinwi tini chini vice chairman bai chwng phailaimani. Samung bahai wng tong, bahai bwswk chengkha. Agini chengnani kok borok kisa late khai chengmani bagwi chwng tini phaiwi manager bai kok salaikha. Omo samungno daiti daitino pairiwi chini chwrairok tongnani bagwi bebosta khainani bagwi tini oroni jara samung tangnai manager bai bo kok bo salaikha, hwnkhe borok bo chwngno sakha je chwng daiti daitino samung chengwi daiti pairinai hinwi. Sir, samung rok bwswk jora agokha tabuk? Samung khe tabuk khe kisa rod rok okorok khai tongjago. Abo wngkha kheno borok hakorok khutwi daitino pairinai hinwi borok chwngno kok rikha. Hambai sir.